Oh my God, mae camera fi wedi sticio. Yna blaen. Pam mae'n hynna? Dalwch efo fi. Come on. Come on. O, dim hwnna, di hwnna fi, naci. O, mae'n chwilbwyd. Na fo. Na fo, rogyn. Os neb yn gwatio, ie. Iawn ta. Crusader Kings 3. Hwna ddim wedi chwarae iddo. Hwn yn... Pob yn ofn y gem dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl hynny ydy'r ffordd hawsa o disgrifio fo. Pob yn ofn o. Dwi ddim. New game. Be? Dyn. Siwr bod yn Cymru, sut ti'n neud o? Easy. What? There's any ruler. Dwi'n eisiau. Whoa. That's my map's weithio. Okay. Gwynedd, obviously. Whoa. Fuck's sakes, beth hyn? Pam... Ie, lle gawn ni gychwyn? Dim Ynys Môn di hwnna. Swn nhw'n behind it. Gweld bod yn Gwynedd yn ddo. Prince Rhodri. Ydw i'n cael newid enw fo? Aberffraw. What? It's your own ruler. Yes! Yeah, let's go. Emrys. Dwi'n Evans fel la. Emrys Hobo. Hobo. Nwch. Twitch. There. Emrys Hobo of the Principality of Gwynedd. Looks good. That looks good. Culture. Choose culture. Dwi'n meddwl, sticio fo bod dim arall. Dwi'n gwybod beth dwi'n dweud. Wait. Dwi'n bod yn neis. Dwi'n bod yn neis. Dwi yn 33. Babi. Fi ydi babi. Waw. Seis y pen fi. That would be nice. 33 ydw i. Dwi am fod yn 20 years old. Teit fi. Dwi yn education. Fi ffuck dy hyn. Hey, helo! Ti efo chydig o gwyneb babi. Fi, dwi'n mynd eich babi. Ni fi... Man he. Gwyneb fi. Yeah, education. Ydy person... Education fi. Amateurish Potter. Fucking. O! Ti'n be? Effort, dwi'n... Beth di hyn? Dwi'n meddwl sa chdi'n... Ie, yeah, dwi'n dwi cael yna reit aml. Dwi'n... Um... Ddylen na ddim bod unrhyw fath o shit ar gwyneb fi, really. Dwi'n un o'r pobl na ddylia bod yn clean shaven. Ond, um, top tip, de, ydy um, cael bach o blew yna fi chdi, a fydd di Mold fo sut ydych llai tew. Okay, education fi de. Those who shadows excel the master of intrigue and shroud of secrecy on them is second to none. Hwna ta. Hello, by the way. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Fucking pres. Ydw i'n... Dwi shit efo pres. Dwi am fod yn clever. Na dwi am fod. O! Oh, manipulate. Ydw i'n dda manipulate pobl? So mae hyn yn... Pam dwi'n methu fatha... Age 58. What the hell? 16. Dwi 16. Age fi'n 40 fanna. Ddyle fi di... Um, dwi ddim yn dod y draws yn manipulative. Na, iawn, oce. Okay. Okay, so dwi ddim yn manipulative. Pes, dwi'n de. Pam dwi eisiau... Pam swn i'n dewis fod yn lazy? Ah, iawn, oce. Pam swn i ddim... Pam, dwi'n mynd all pam yna... See the Kings 3 um, education. Best. The best trait in Crusader Kings 3. Okay, let's have a look. Ffwc. Best start. Best education. Best education traits. Fucked in. Grey Eminence. So Grey Eminence yma. S. Dyma be? Ddim gorfeddwl, ia. Ei, dyn ti, ti iawn? Dim gorfeddwl o. Dwi am fod yn hwnna. Midas touch. Um, Ta dwi am fod yn greu. Dwi yn West Central North, dwi'n Northern. Ah, beth dwi wedi gwneud? Yeah. So be, that's it, dwi'm yn siŵr yn hun be dio. So dwi am neu... Dwi am neu fi fy hun gynta. Dwi hyn fyny do. Customise further. Be, F it, let's fucking... Extremes only, bydd ysmyd mynd â gyd fel la? A dyna mae'n boring. O'n eisiau mae'n boring. Be am wneud bob, bob dim yn fach ta? Dyna mae'n boring chwaith. Iawn, oce. Okay. Head height. Small head. Big neck. Fel la. Head width. Small to small. Look at that. Okay, facial structure. Let's get this fucking... Big cheeks. Cheek fat. N no. Yeah, dwi Cheek width. Yes, get those cheeks. Chin detail. Yes, big chin. Big chin. Fel Forehead, brow, curve. Fel la, mae'n edrych neis. Height, big height. Pen flat. Jaw angle, yes! Ydw i eisiau jaw fi sticio allan, dwi eisiau jaw fi fel la. Fel la, ta fel la. Fel la. Jaw forward, yes! Jaw height. Da un yn boenus. Temple. Ydy temple. Dwi heb di symud yma. Fel that. Oh, spangle. Llgada. Yes! Let's get this done. In, out, out. Ooh, oce. Okay. Agos. Ta pell. Agos. Ta pell. Rhaid licio hwnna. Dwi yn licio hwnna de. Eye height. Eye size. Big eyes. Eye socket detail. Yeah. Eye upper lid. Ooh. Well, eye about fullness, big fullness. Thick. Eye about shape. Thick. Bar, bar. Ydw i wastad yn shocked? Ta dwi'n drowsy? Shocked? Drowsy. Na, shocked. Ears? Oh, Siarad newid y gwallt, oes. Hairstyle. No hair. Whoa! Okay. Epic Dreads. Mullet. Short braids. Ww, dwi'n quite licio hwnna de. Eye bun, pulled back. Gyda fi wallt reit cyrliog, really. Fed. Roman fed. Short, wavy, long, flowing. Rhaid fi fynd efo'r Epic Dreads, dwi'n meddwl. Na, no, ww, na, well fi ddim, na. Mae hynna'n... Pobl efo bun. Mae boi'n cael bun. Yes, look at this! Let's go. Lips. Big, chunky lips. Big definition. Big Botox. Get the Botox. Isel. Ti'n ddechrau fi? Yes, look at those lips. Look at those lips. Yes. Big chunky lips. Okay. Ydw i angen... Yes. Ww, gwddw mawr. Ta gwddw bach. Ww, mae hwnna'n newid lot o'n di. Fel la, de. Ta, dwi tha fucking... Ta... Fel a. Dwi'n licio'r stinky. Dwi'n F1 connoisseur yn dod, so dwi eisiau gwddw mowr oes, fatha mae F1 drivers. Beth Alonso? Ydw i angen cael gwared o'r lips, ti'n meddwl, do, madam? Ww, oce. Okay. So hyn ta. Alonso. Ydy o... Ydy'r gwyneb dod i fewn? Ydy'r gwyneb yn mynd allan? Fewn, allan. Fewn, allan. Fewn, allan. Allan. Good call. Good call. Wow. Na, trwy gwyneb bach, oes, trwy gwyneb bach. Okay. Dwi'n gwddw bach hefyd. Ears? Oh my god, dwi wedi twtsiad i'r ears! Big ears. Both bends. Yes! Look at that! Cheek fat. Get some cheek fat. Cheek definition. Be? Lle gallai definition? Si fi cael gwarad ar lip filler? Ei, ei, allai compromisio. O, oce, okay, beth os o'n neud ceg really bach ta? Bach. Shit, beth dwi'n neud yma? I've left it. Oh, mouth height, yeah. Ooh, so yna ta. Cleft lip. Let's go cleft lip. Woohoo! O, so yna! Woohoo! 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 Ooh, okay, dwi'n licio hwnna. Fel So rhywbeth arall dwi angen neud. Nawn ni sticio fo fel 'a. Enw fo ydy Emrys Hobo of the Principality of Gwynedd. Dwi rhan o'r Hobo clan. A motto Hobo clan ydy dilyn fi ar Twitch. So, Pa emblems gai? Buttons. Figures. Dyna ta. Faith. Pa lliwiau sy'n clasio? Dydy, do I look like a historian? Dwi'n hwnna'n iawn. Hwnna'n iawn. Dwi'n sticio efo Principality of Gwynedd. That looks good. That does look good. Personality. Dwi yn ambitious, content, just cynical, zealous, paranoid, trusting, compassionate, sadistic. Ww, dwi'n ydw i'n sadistic? Ww, ia. O na, dwi'n colli stwff. Sinful. Dwi'n mynd dall. Dwi'n reit humble yn do. Calm. Diligence. Dwi'n diplomat. Yndw, dwi'n diplomat. Diplomat a hefyd dwi yn... Lustful? Lazy. Wrathful. Ydw i'n onest? Brave. Likelihood of dying in battle plus 100%. What the hell? Ydw ydw i'n mynd i... Stubborn. Fickle. Vengeful. Dwi'n dwi vengeful. Yndw. Dwi'n vengeful, de. Hefyd, dwi'n diplomat. A dwi'n seducer. Dwi'n torturer. A dwi'n... Calm. Dwi efo family. Dwi yn married. Efo... That's beth, watch. 16. Just, just let it, let, let go, let go. Na fo. All hail Emrys Hobo of Gwynedd. Dwi'n 16. Neu fi thing ar gwyneb fi a fi bia fama. Sgynna fi ddim air. Okay. Just, just go. Just go. Na fo. Start of the game. Sbia boi fi. Yes. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud rwan. Uh-oh, it seems as you don't have a player heir. If you die now, it would be game over. Let's try to avoid that. In this situation, it's likely means that you are the last of the dynasty. From here, there's only one valid course of action to produce a legitimate heir. If you're in a society that only allows one gender to inherit, you can try to change your gender law to be less restrictive. If any bastards... Oh my god. Now's the time to legitimize them. Other than that, let's, let's make sure you're married to a character with high fertility. Two of them, women over 45 years of age are rare, rarely fertile. Oh my god. If it still doesn't seem to work, divorce or attempt to murder your spouse and remarry someone else or try to use seduce scheme to produce a bastard. Times of the essence. I understand. Dwi isio codi rhywun. Yn Wessex. Ge prodi hi? Na, sgan nhw ddim. O, oh, iawn, oce. Okay. Primary air. So fi absolutely ddim clem beth dwi'n neud. America! America! So... French. Neu, chwarae rwy'n French. So, wws be hyn? Hi. Llai... Sut dwi'n prodi hi? Go. Murder. Arrange marriage. Na fo. I fi. Will not accept. E ffwc, dwi'n chwarae. O, oh, iawn, oce. Okay. Faith differs. Di faith ein. Norse faith! Oh my god. Iawn. I need to fight some Catholics. Ti'n Catholic? Ydw i? Insular. Insular. Oh my god. Where are all the Catholic women? O, na, ti'n rhy ifanc. Catholics, where are you? I mean a minus. Ella ddylai fi wedi darllen mwy amdano y gêm a cyn... Um, Plant. Pan sgen i ddim plant? O, bydd hyn ta. Fi ddim yn plant a siblings. Dim siblings ydy plant. Ti'n Catholic? Children, oce, okay, gen hwn children. Bang. A pan ti'n spouse? God, mae'n so. Cornwall. Na. Ww, oce, okay, da chi'n... Ti'n Catholic? Union i chdi. Um, Ella dwi'n bach o cock-up yma. Mymryn bach o cock-up. Mae'n marw. Ceredigion. O, gai prodi hi? Arrange marriage. I fi. What? Fel a. A, mi wedi prodi'n barod. Si absolutely ddim cael beth dwi'n yma. Be di oed hon? Dyn, dwi'n O, fe chdi ta. Ti di prodi hefyd? Fuck's sake. Pob wedi prodi yn bawb yn fi. No lifestyle chosen. Oh, no fo, oce. Okay. Okay. Dwi'n gwybod beth dwi'n mynd. Not married, no play air. No domain limit. Then. East Anglia. Fi bia fe yma. Dwi absolutely ddim clem. Dynion di'n i gyd. Wel, mae un i gyd yn cysau fi. O, oce, okay, so mae hyn gallu prodi fi. Oce. Okay. Lle mae fo? Saxon language. Swn i'n licio rhywbeth fatha... Is agos. French. Wws, mae'n 36. 27 ddo. Iawn, mae'n licio fi ddo. Iawn yn ddall. Pam dwi'm yn cael gweld... What? Be? Send proposal. E? Ie, yn Gwynedd. Si absolutely ddim clem beth dwi'n neud. Na fo. Oh! To the impressive Prince Emrys of Gwynedd, I gladly accept your marriage proposal. You'll be joined with my aunt. Auntie? Okay, 22. 22 ddo? Hold on, that's me. Yes! Pwy di hein ddo? Sut ti'n gael gweld? Fuck it, yeah. Iawn, dwi eisiau... Prison. Sut dwi'n cael babi fe hon, man? Ah, oce. Okay. Spanish di. Ia. Dwi'n gwybod beth dwi'n mynd. Dwi'n saff. Dwi'n gwybod. Why not? Lord. Okay. O, dwi newydd cael fo, sbia? Dwi newydd... So fo di boss, fi di boss fo wan. In prison. Murder. So be it. Fuck it, lladd o. Started the murder. Ooh! Fate smiles upon me. My wife, Infanta Aldozoza, is bearing my child. I cannot wait to hold the babe in my arms. Yes! Good one. O'n i angen hi fod yn ddall. Oherwydd... Sbio arno fi. E? Be allai neud i boi ma? Allai... What can I do to him? O, be dyn? Murder, itching for a distraction. The man in charge of cleaning the clothes of Lord Gwyn's guards is brought to me. No one will notice him tampering with the clothes. Something stuck in the guards. No. Murder. Ie, yeah, dyf... Dwi'n gwybod os na fi bia hwn, wan. Mae'n gorau talu rhywbeth. Dwi'n trio lladd fo. Dyfed, eto. Mae'n ffucking lladd hwn hefyd. O na, mae gynnu fi. Mae'n cael affair efo Graig fo. O, oh, oce. Okay. Ga i jyst fatha lladd fo? Oh. Shrewsbury. Yes! Be elw babi fi? Awst. Caradog. Gwilym. Malcolm Allen. May you go strong and wise, my son. Got a baby. I've got a baby. Oh my god, so baby fi. Grant titles. Fo ydy... Lordship of Ynys Môn. Oh, social manipulation. The first time it happened, I barely even gave it a moment's thought. My steward... Let's go bold. He challenged... No, he has tested my limit. The others are sure to follow unless I give him a taste of my medicine. Hwnna. Wait a minute. Oh, Llandudno. Mayor Tudor of Llandudno. Tried to complete tasks thoroughly. I scolded in front of everyone and he ready to get into. He displayed his sloppy work for all to see. He bent his arm backwards to please me, yet I never acknowledged his efforts. Now you're eyes cast low. City up. Pwy di'r boi ma? Pwy di'r boi ma? Pwy? Sway. Yeah. Oh my god, ti'n mynd i'n costio? Dwi'n pres yn byd. Base reluctance. Be di hyn? Be? Swio fo. Let's go. Yeah. Ww, mae'n cwffio yma. O, pwbio hwn ta? 12 years! Na. Bastard. Right. Oh, oh, oh. Every man for himself as his fiddling his sleeve as I opened the door to a chamber. What he's doing here at this hour. Apologies, but I must speak with you in private. I've discovered something very interesting. He says this is a secret. Do you want to share with me if I let him off the hook? I swear after this you'll owe me no longer. What the hell? You think I make demands? Tell me or else. Character has a put. Ooh. Ie, mae'n iawn ddo. Invite. Fuse Hunter. Bastard. Ooh, can be... Jones, eh? Yeah. Invite to scheme. Kill him. Access to my plot has been discovered. Well, my involvement is not done, so make it a lot more difficult to bring my plans to fruition. Cap! Oh! A lot to scale. Look at Mystic. Perfect. Before the Mystic leaves, Scott, that's one question whether my false omen be on. Hwnna. So be? Dwi'm yn gwybod beth ffwc dwi'n neud. Dwi'n meddwl rhaid fi... Be ffwc dyn? Greetings, Prince with Emrys of Gwynedd. It's my duty to inform you that in... What? Be mae hwn di wneud? My duty to inform you that... Dwi'n gwybod beth dwi'n neud. My vessel has informed me of an obscure law in Lodge of Whether the states none but the prince may be its protector. Normally such an law may be dismissed, but it offers me a unique chance to put a vessel, current ruler of Lodge of in its place. Dwi'n mynd i ffocin siarad. Dwi'n meddwl rhaid i fi stopio chwarae hwn. Os gynnu fi absolutely ddim clem beth dwi'n neud. O! Boi mae'n licio fi fan. Done. System elevation. Sermons. That's upset. There. Be ffwc sy'n mynd ymlaen? Lladd y boi mae fi cael Ceredigion. 5%. Let's go. Oh, fucking, dwi'n mynd. Don't know. Don't know. Don't know. Bennett. Bennett. Oedd gynna fi absolutely ddim syniad be uffar ni'n neud. O'n i'n meddwl sa fo'n deutha fi be neud. Be allai chwarae yn lle fo? Let's have a look. What do I have installed? Dwi'n meddwl mae yna fatha... Cos dwi'n gwybod efo Crusader Kings 2, mae yna fatha... 2 awr. Na, dim llawer yn dau, ac o'n i'n really... O'n i'n trio lladd y boi na. A o'n i'n really gwybod beth yn ymlaen. Um, Dwi'n be? Ti'n gwybod be? Dwi'n cael hwn. Down. Hwn yn gêm nes i chwarae ages yn ôl, a nes i completio'ch ffôn fi. A nes i brynu fan 2 quid wedyn. Play. Enw'r gêm yma ydy Downwell. So, pwynt y gêm yma ydy Dwi'n gorfod mynd lawr y wal. Dwi'n gallu saethu. Yr unig beth dwi'n gwneud ydy cyrraedd diwedd y wal. A ti'n gorfod streicio com... Ti'n gorfod fatha... Neu combos wrth ddim twtsiad y llawr. Ti'n gorfod... Neud... Hyn. Ti isio hel... Opposite Jump King, yn hollol. A ti'n gweld saith fan, dwi'n combo saith fan, so dwi'n wedi twtsiad saith. Dwi'n wedi twtsiad y llawr am saith move fan. So, os dwi'n bach efo... So mae hwn yn gallu fod yn Gotcha. So, lot o hynna. Mae'n mynd yn rili really anodd. Ti'n cael bob lefel ti'n cael hynna. So mae'n gallu, mae'n gallu mynd yn reit intense. Step. So mae'n gallu... Lives. Dwi eisiau hel lives hefyd. So os ti'n overflowio lives, ti'n cael mwy o lives. So mae'n reit anodd. Ti angen uffar a lot o... So ti angen hel gems ac o combos. Stab. So mae gyd yn neud efo ddim twtiodd y llawr. Do, geis i llawn bol. O'n i'n dallt beth uffar o'n i'n neud. Ti trio lladd rhywun. A, Ia. Yeah. Dwi'n mynd i chwarae bach o hwn. Hwn yn fatha uh, ti'n dweud opposite i Jump King. Fall Queen. Basically, So fath efo coch yna fo. Ti'n gallu jump yna fo. Stop. Mae'n mynd yn really, really nuts wedyn. Stop. Edrych efo grada. Yn enw hogan. Just look at hogan. Oh. O, dyle wedi gwneud y baby name randomizer yn Crusader Kings 3. Ymhau. Dwi'n hopeless efo enwa. Gethin yn bad, de. Be dwi wastad teimlo ydy fatha bod ti'n siarad efo rhywun am enwa babis ydy. Ti'n byth, ti byth yn mynd i'r conversation efo A-game ydy na. Cos ti'n isio, ti'n isio really dweud enw gorau chdi yn y gwrs, cos ti isio fel this. Oh my god, beth dwi'n yma? So... Sarah neu Eira yn iawn. So yeah. Good names. Oes, ond... Fatha... Byw. Bastard. Na! Peredur. Glyn. Beth sy'n crap am gemau ydy... Ti'n... Um, ti'n marw... Ti'n mynd reit i'r cychwyn. Bastard. Basta, bad choice Emrys. Sorry. Un peth na i awgrymu chdi de, ydy ddim gael y pwynt yn Emrys oherwydd mae'n awful name. Gruffydd, ie. Yeah. Yr un peth am Gruffydd ydy, fe di di shot na fo'i Griff, I suppose. Cos, oh, ma, so neb yn cofio... Di pobl Cymraeg ddim yn cofio Emrys, byth. Dyn... Ellis. Mae Ellis yn good name. Enw, enw hogan arall da ydi un, un o ffrindiau fi, Lois. Mae Lois yn good name. Lois, Llinos, Leisa, all good. Mynd enw ar ôl Twitcher. Diolch yn fawr. Ond ia, fair enough. Rhys. Rhys reit accepted gyn pobl Saesneg. Dwi'n cael awful fan. Iwan. Dylan. Bastard! Bastard! Y gêm yn dibynnu ar combos chdi, really. Na, na, na. Mervyn. Mer... Yna rhywun yn byw yn hen pentref enw Merv the Perv. So... Cemlyn. Aled. Bastard. Bito ar Aled. No, dwi'n meddwl! Bastard! Well, not a good run. Dwi'n cael awful run. Dwi'n cofio yna pedwar lefel. Na, Bastard! Dim hwnna, de. Mae'n anghofio. Suck in gems. Suck in the gems. Ah! Babies galore, dyn nhw'n dolyg yma. Amser tam. Is it? Nice. O! Nes i cael, nes i cael hwnna'n wrong hefyd, Dydsi. Ti'n opposite gael babi, oce. Okay. O, oh, oce, okay, dwi ddim yn gwybod hynna hefyd, oce. Okay. Bastard! Oh my god! Mm! Mm! Okay, let's go. Let's go. Dwi'n really fascinated y genedigaeth wedi bod ers blynyddoedd. Ar y funud dwi'n gwrando ar podcast One Ton, One Ton Every Minute. O. Oh. Miracle of life. Ah, pam eisiau yna? Dwi'n ddim enw da i'r podcast chwaith yndi. Swn i'n mynd i iwsio'r adjective yna de. Dwi hwnna. Dwi hwnna. Okay, fair enough. Dwi'n gweld fatha female friends fi, mae'n fatha, wastad fatha 50-50 faint o onest nhw. Mae hanner nhw'n really onest am y holl peth. Mae hanner arall fatha, oedd o fatha... Fatha dyn nhw'n eisiau cyfadda faint o awful. Bastard! Ia. Rhan fwyaf dwi wedi clywed so far yn pethau bach yn traumatic. Dwi'n dweud fatha, oh, this three births were lovely. You just sailed out, I'll do it again. Considering being a surrogate, I love giving birth. A mae horse fatha, you're not normal. Ia. Yeah. Dwi'n nabod, gynna fi, dwi'n nabod un criw, gynna fi un ffrind efo pump o blant. So dwi'n meddwl, dwi'n meddwl rei pobl yn mynd yn hooked yn yma. Ia. Yeah. So dwi'n meddwl fod o'n fatha, O'n i'n gwybod. Bastard! Be, Junior Doc... Be, be, this is going to hurt. Be, na sioe nhw This is going to hurt? O, dau laser. O, Come on. A fi'n dweud mae gweld fi yn chwaer yn cael ein geni oedd y peth peth gweitha mae'n rhaid i weld. Fi'n waeth a chwaer oherwydd oeddwn i'n gyntaf, so oedd o... Ie. Yeah. O'n i yn... Lliwod. O ie, mae'n edrych yn fatha... Ie, yeah, mae'n edrych fatha sgwn am oxygen, ie. Yeah, fatha fatha... Mae'n rhaid crogi. Maybe. Dim fel y movies. Mae'n bach fatha movies, yndi? Bastard, mae'n gwybod sy'n digwydd. Prenatal dosbarth ym mis Hydref, mynd i ddysgu popeth. First rule of baby club is you know nothing about baby club. Dwi'n siŵr na hynny ydy'r dywediad. Oh no! Come on! Ia, yeah, anghofio popeth ti'n meddwl ti'n gwybod. Na, rhestr bod dim ti roed i clywed o'r blaen i fi gael dysgu hefyd. As in, weirdly fascinating. Bydd fatherly instincts chdi'n cicio fewn fydd. Back in my day, we didn't have no prenatal classes. Straight to the mind. Back in my day. Oh my goodness. Back in my day. Dad reflexes. Tadau yn dal eu plant pan maen nhw'n disgyn. Os na dad no real reflexes hefyd. Lle i holl tadau sydd ddim yn dal plant nhw. Am plant nhw'n disgyn. Hynna'n cymryd fucking piss ar ei. Na, ddim eisiau na. Mae'n gwybod beth. No! Mae yna subreddits am popeth. Oes, yna di'r broblem, dwi'n meddwl, ia. Iawn. Un rhan arall ar hwn. Please, peidiwch â enwi holl subreddits yn y chat. Nes i accidentally outio fy hun fel psychopath i fy nheulu wythnos yma wrth dweud bod fi'n mwynhau watcha plant yn disgyn, particularly face plants. Children, oh my god, dyma den. Oh my god. Dwi'n teimlo pa awful Reddit Whoa, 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 whoa. Sorry though, Badan. Da ni ddim yn kink shamio yn fama. Os ti'n licio gwachad hwnna. Fair enough. Fair enough. Give me the apple. Bastard. Dwi'n gwario lot gormod o amser ar, ar edit, de. Dwi'n teimlo na Reddit ydy'r lein. Fatha, os ti'n person sy'n licio fatha yr internet go iawn, lle, a fatha yn reit techy, ti fewn i Reddit, de. Os ti ddim, ti ddim yn licio, ti'n gwybod beth di Reddit, de. Dwi'n meddwl na fatha Reddit ydy'r fatha y lein. Chydig bach eisiau mynd ar Reddit wan, ond dwi'n trio meddwl os dwi wedi tanseilio i rhywbeth dodgy. Old people Facebook. Dwi ar hwnna dwi'n meddwl. O, oh, ni'n meddwl hwnna! Be, sa stream o fi mynd trwy Reddit reit cool, dwi'n meddwl. Ah! Da ni'n mynd i diwedd hwn. Dwi'n meddwl reit handi fe yma allan ei hynna munud. Dwi'n trio meddwl sgyn fi rhywbeth dodge ar Reddit fi. Account newydd, ie. Yeah. Burner account. Dwi'n licio mynd i'r ei, ask men ag ask women hefyd. Mae hynny'n reit diddorol, pan pobl yn ffrio falle. Ah, colli dau life yn barod. Dwi'n meddwl dwi'n 8 life cyn mynd i'r lle mor, really. A mae'n asol, ia, oedd hwnna'n... Um, dwi ar hwnna fyd. Dwi, dwi yn mynd trwy phases yn y Oh my god, oh my god! So fe, wyt ti fi cael look sydyn? Faint o afiach ydy... Um, Ti'n meddwl fatha... Pan mae'n dod i Reddit, ydw i yn tanseilio beth really dodge o'n let's have a look. Let's have a look, ydw i'n... Nes i... Nes i... Um, dwi hefyd ddim yn tanseilio ei stwff. Oce. Dwi'n dwi meddwl bod hwnna'n... Dwi ddim yn... Gwch chi uh, judgeio faint o afiach ydy... Oh, hwnna eisiau. Welcome to my Reddit. Dwi, dwi yn pwrpasol ddim yn adio stwff. O, lle mae camera fi? Hello. Camera fi di mynd. Hello. Ah, no. Reddit.org? No, oh, no. Na. Iawn. Gwch chi judgeio um, ars fi. Dwi'n dwi meddwl os fi'n byd dodge o fama, de. 8-bit. Age like, age like milk. Ask Reddit. Problems, guys, head test. Chess, chip tunes. O'n i'n meddwl beth arall o hwnna. O, tia, gweld cursor fi. Explain like I'm five. Alla i chwilio hwnna dda i uh, Dol Badan. Dwi'n, ie, dwi'n meddwl dwi'n... Dwi'n meddwl dwi'n... Um... Pam dwi'n neud hyn? Pan dwi'n temptio ffawd? Tip on my joystick. Pobl sy'n meddwl... Pobl sy'n disgrifio gêm di hwnna, by the way. Pobl sy'n disgrifio gêm a ti'n gorfod deud be di o. Wales. Welsh memes. Wholesome anime. Ces, dwi'n... Pa, pa un o'n eisiau mynd i? Dyna di o. Be di'r un yna? Edgy. Dwi'n meddwl dwi'n reit... O, dwi'n licio hwn, da. It's a hen di hwn, da. Hwn ydi shitty cosplay. Un dwi eisiau gweld. Goro o Ie, yeah, dwi'n ddim mor ddrwg oedd o blaen. Oedd hwn ar fod yn... Pryd nes di hwnna? Waw! Waw! Sut dwi'n rhoi time out i rwy'n yn hwn? Sut dwi'n fucking click? Dol badarn. Sut dwi'n rhoi time out? That's a time out. Ninja Turtle. Hyn, hyn arfer bod lot Squirtle. Ie, yeah, mae'n gwybod fod o'n shit, yndi? Oce, okay, mae hwn di mynd... Um, hwn di mynd downhill. Oce, okay, ta. Be oedd o? A mae yn... Lle nes ti reid hwnna fan? X is... Daughters a sons i ni gyd. Sy'n mynd, sy'n mynd hyn yn... O, oce. Okay. Mae hwn yn bach yn... Hwn yn bach yn relevant. Oh my god, too much writing. Oh, no way. TLDR. O, beth yw'n ta? Am I an asshole for not wanting to pay a friend's fine? So about 2 weeks ago, me and four of my colleagues went out for lunch. One of my colleagues decided we should take her car to the restaurant to eat at since we will the way. Today she told me that she received a speeding fine on the way on the day. Went on the whole time. Showed me the fine to take a look at. She went over 10. I wasn't aware that she was speeding and did not pay attention to the road signs and I wasn't the driver. She asked us all if we could tip in and on the fine. But I'm not sure. What? What? Ia! Yeah. Chdi'n o speedio, ie? Yeah? That's, yeah, na, F off dynas. Na, ti ddim, ti ddim yn asshole. Mae yna lot o hyn, de. Lot o fatha teething problems i teenagers. Done. TLDR. Na. Ooh, okay. Fucking hell, I'm in here. For making fun of a girl, oed. Oh my god. Hyn ddim yn dda iawn. Oh. Just, yeah. Ask Reddit. I fama. Children falling over. Ydw i'n... Ydy'n... Hwn, dwi eisiau, hwn, dwi eisiau darllen ddo. Where do prisoners jerk off? Oce, dwi wedi cael ateb fi. O'n i'n gwybod. Da eisiau sbio ar Welsh memes. Oce. Oce. Bois bach, da ni'n mynd yn viral. Top all time. Oh, Borat. Okay, this could be a good one. This is my neighbour. He is pain in my assholes. He takes my water. He takes my electricity. I beat him in Six Nations and I am champion. Great success. Gobeithio ddim chi. Sadly true, ie. Hyn jyst yn... Hyn jyst ddim yn licio Saeson, ie? Dyna di, ie? Ydy un bit o Cymreictod dwi'n stryglo fo. Just y ffaith... Bydd un o'r tret o fod yn Cymru Cymraeg, ti'n cysau Saeson. Dwi... Hynna rioed, hynna di pethau fi rioed. Dwi'n bach fatha, okay, I get it, ond... Dwi'n nabod lot o Saeson neis. Here's one for you. Oh, okay. Done. Wedi chopio ochr off. Okay, bach yn ffynnu. Okay, just, just... Dwi'm yn dallt y reference yna. Dwi ddim yn dallt hwnna. Dwi'm dwi yn dallt hwnna. Oce. Iawn. Sut mae'n cael hwnna meme, ddo? Ie. Ond be di hwnna? Iawn ta. Ydy ein yn iawn i chwarae? Pawb just meddwl pethau de. Ie, yeah. Mae o'n um, top top all time. Ie, ti wedi gweld hyn o barod, dod o beth Pretty funny. Pretty funny. Reddit extension? Be di Reddit extension? Pa un dwi angen? Hwn dwi angen. Enhance. O, dwi wedi effio fyny Reddit fi. Go. Oh. Ail llwytho. Ydy actually wedi newid rhywbeth? Be mae wedi newid? Dwi'n methu clicio'r arrows anyway. Arrows, hein. O, oedd oedd hwnna'n thing anyway? Okay. Wow. Wow. Hwnna nes i glicio. Hwnna nes i glicio. Dwi'n cael single frame frames ar yn thing fi. Walks funny after girls' night, so I showed her. Oce, hwnna'n oce. O, bydd i bullseye. Oce. Be am hwnna ta? Bai y fam dyna. Mae mam yn gweld yna. Okay. Give me fwncw. Jawohl, der geht noch, Mila. Oh. Be? I'm, your boobs are down here. Your boobs should be up here. Up here. Up here. Up there. Yeah, well, you want to know who ruined that for me? You. So mae gymaint o fideos yn hwnna, guys. Cyn i fi fynd, dwi am mynd i un arall cyn mynd. Ie, nes i, nes i cael gwarad a lot. Ah, dyna di mynd. Iawn. So be? So hynna, iawn. With hynna... So hwnna'n Good Friday night with drink stream, mynd trwy Reddit. Ffeindio good Reddit. Cos dwi wedi... Dwi wedi cyrbio lot o stwff yma de. Fatha hwn. Hwn yn dda, Scottish. O, beth ti'n dweud fi? Dwi'n ansaff i fi agor. Clic fyny. Iawn. Fydd hynna'n good stream un noson. O'n i, o'n i ffeindio shilods o weird um, Reddit, subreddits a cael whale of a time. Efo bach o, efo bach o gin. So, um, so, yeah. Nos Wener, dwi'n mynd i orffen y gêm One Hand Clapping. A dwi am wneud o reit boozy. So fydda i'n bach yn boozed up nos Wener. Dwi'n joio bach o booze ar nos Wener tra'n streamio. So fydd either y stream canu na neu Reddit, fel sy'n mood dwi'n. Fall Guys, oh, shit, nes i chael Fall Guys. Sa'n gallu neud nos Wener? Dwi'n siarad anghofio am Fall Guys i steddfod o ddim do. Nos Wener? Sa'n gallu neud? Ti ffwr? Oh my god, Albadan. Stress. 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 Sgynna fi... Oh, fuck. I can't believe you've done this. Why are we still here? Just to suffer. Nos Sul, plan. Faint o gloch nos Sul? So fi ddim planio dy Sul. Os gael... Ie, ti'n meddwl. Nos Wener nesa, iawn. Dwi'n mynd i yn y calendar. Be di dyddiad nos Wener nesa? So fi'n smalio mae gennym fi planiau. Iawn, 26th. Na reid o ar y thing. Ar ôl chwech, iawn. Saith. Saith y gloch ar y 28th. Na, dwi'n mynd ar 28th. Dwi'n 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 fucking gaming expo ar y 28th. Dwi'n Birmingham. Dwi'n y Birmingham. Dwi'n Birmingham. Be am y 29th? Sef y llun, mae'n bank holiday. O'n i'n feddwl am rhywbeth, o'n i'n feddwl am rhywbeth. O'n i'n feddwl am rhywbeth. Ella gan wsos rhywbeth. Ond ia. Dwi efo, dwi yn cyfarfod efo Morgan a Owain a'r gang yna yn um, Birmingham. Hogia Ysgol Sul a fi. So, ar y 28th yn, uh, yn yr NEC. Insomnia Gaming, hwn dyn ni'n mynd i. Ti, ti, ti o gwmpas fanna, wyt? Dwi'n dweud o gwmpas fanna. I fi, mae rhywbeth ar ôl Chester, ydych chi yn yr un lle. Dy Sul oedden ni'n mynd, os da rhywun awydd joinio ni. Yn yr NEC. So, mae yna stwff yma. Dyma. Awr a hanner i ffwrdd. O, yndi? Di fatha ardal all... So be? Sgwm clem. Sa chdi'n deutha fi de, fod na hanner awr. Fydd o'n smeli? Es i i EGX pryd o'n i yn 25, 26, a nes i ddod o spray yn bag. A nhw'n search y bag fi de, a nes i high five gyda boi, yn dweud, that's a very good thing you've done. bringing that with you. So, yndi, maen nhw'n smelly fel arfer, um, y llefydd yma. Um, ie, yeah, ti'n agos i Lerpwl. Lerpwl yn agos i Birmingham, yndi? Awr, hanner awr, e? Hanner awr. Hanner awr di Manchester i Birmingham, ie? Mae bo, ma bob dim ar ôl Chester yn agos, yndi? Da chi efo fucking motorways? Be di pwynt gael fucking motorways os da chi'n fatha... Hanner awr, hanner awr i Manceinion. Ie, da chi efo... Ta, da chi'n gallu mynd ochr arall i Lloegr mewn fatha 3 chwarter awr ar y motorways, ydach? Hanner awr NEC ganol o Birmingham. O ia, sy'n disgwyl trên, ie? Mae'n cymryd tair awr i fi ddrifio Birmingham. Fi'n... Faint o bell? Na, da chi'n... Awr a chwarter... Walking. 31 hours walking. Fucking hell. Be di pwynt? Dyn nhw'n mynd trwy... Mae'n mynd trwy... Pam sa ddim... Pam dwi'n mynd ar y M6? Pam di hwn yn mynd â fi ar... Pam mae hwn yn mynd â fi trwy lonydd shit? Pam dwi'n mynd â... Mae'n siŵr sy'n mynd ar y M6 o'n cymryd hanner awr sa? Lle mae Spaghetti Junction? Yma. Dwi wedi gyrru Reading i Buckley gormod. Hyn dwi eisiau gwneud. So hwnna fydd drive fi. M60K? Ti'n meddwl M60K? M6... Dwi'n just cau M6 na? Ti'n meddwl M60 cau? Insane. Ti'n meddwl season o fo? O, os mae damwain. God. Dwi reit, dwi reit da efo geography fi, so dwi reit shocked i, i glywed hynna. Hwn di'r pella dwi rhaid i dreifio. Hynna nuts yndi? Alla i ddreifio o Caernarfon, de? Faint mae'n mynd i gymryd i fi o dreifio Caernarfon i Rome? Ydw i'n gallu dreifio hwnna mewn diwrnod? Yndw. Hynna nuts yndi? Alla i ddeffro hanner nos yn Gaernarfon a dreifio i Rome mewn 24 awr. Mae'n nuts. Mae'n... Ti'n fel? Non-stop, ia. Pissing in the bottle. Doable. Mae'n hollol doable. Faint sydd o gymryd i fi ddreifio i... Lle mae Capital City yma? New Delhi. New Delhi. Eisiau dreifio i New Delhi. Os am lôn dy fi? I New Delhi. What? Dwi eisiau mynd i... O, fel as llyfr. Dwi'n gallu dreifio fanna? Hynna'n bollocks. Mae Rome yn 24 hours i ffwrdd i chwalu bren fi. Mae'n nuts. Diwrnod yna. Dwi'n ar, dwi aros y gwely weithiau am diwrnod. Nid yn byd. Ti'n deutha fi allai ddreifio i ffycin Rome? Athens? Ydy o'n saff i fi ddreifio holl ffordd i Athens? 37 hours dwi'n Athens. Nes i'n gymryd fy gerdded o? 451 hours. Ddim yn swnio eitha lot, de. Da ddim yn... Mae'n swnio'n doable. That's doable. Istanbul. 37... Oh, fucking hell, sbia. Iawn ta. Anyway. So dwi'n gwybod beth dwi'n neud weekend yma. Dwi'n mynd i ddrifo i Rome. Mewn 24 awr. Allai de. Gadael gwaith 4 o gloch, iawn. 4 o gloch. Allai gadael gwaith 4 o gloch. Allai ddreifio i Rome ag adra. A dy Sul fydd hi. Mae'n chwalu bren fi. Absolutely chwalu bren fi. Anyway. Diolch i pawb yn y chat. Epa weekend, cael. Dwi'n mam hyd o sbio fama. Dwi'n gadw fi ddreifio trwy fama na di. Ond, Ia, yeah, oce. Okay. Diolch yn fawr iawn. Ia, yeah, so fydda i'n streamio'n... Ella ddydd Iau, ond mynd tebyg nos Wener. Booze, bach o gin, bach o canu. It's gonna be a good one. So, ia. Yeah. Wela chi tro nesaf. Ta ti, bye.